Babbè, non è niente Allora Accendo i cheat Così almeno Si può giocare serio Sì, vabbè, bello per te qui Io da qua non mi arso Ok, ragazzi Non parlo più perché so tre ardendo, scusatemi Vediamo chi possiamo invitare Questa Napone Eccolo Bello Napo Bello Vra Bello El Che cazzordi Nel mio vlog Paki Bangla No, strabico Comunque, se vuoi saluta Sto facendo il mio vlog Che cazzordi Vra Ah, ma sa fare registrazione schermo Sì Ciao ragazzi Eccolo Oh, Paki Bangla devi parlare, Fra È un vlog Riga, riga, riga Devo provare un'arma No, saluta, Fra Cerca di fare qualche chiede Sì, vabbè Sì, sì, vai, vai Vai, vediamo chi è l'ultimo Vai, vai, vai Sei zitto, sei zitto Oddio Guarda questo Riga, riga, riga Io sono Io sono Paki Bangla Oh my God No No No, perché è abbandonato? No, perché è pakistano Perché è abbandonato? Ma è baby dito Sta zitto È Johnny È Johnny Oddio, guarda sto pakistano Johnny È quello che ha perso contro di me A uno contro uno È Johnny Siete quello lì che ho visto di TikTok Dove diceva Non vi ricordate quello che ha perso Eh, c'è Jake nazionale C'è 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 No, dai Però non così Che leghina ho Dai, saluto il vlog, G Un vlog Bella a tutti ragazzi Eccomi ragazzi Sono tornato in questo nuovo vlog Ma state zitto Ma dove vanno questi Oh, dove vanno Qua abbiamo gli XOL Forza siga Vlog tu, però fai qualche kill No, gli ho fatto hit marker No, vedi Vedi, Gianmarco Allora, risaldamento, regà Gianmarco Gianmarco Avevo veramente tornato, bello 5-0 C'è Ogni volta che Giancarlo è MVP La perdiamo Ti rendi conto Oh, ma Oh, bada Che devi sbrava Bene Ti vogliamo tanto il pene Guarda Guarda Questa tannia Questa è forte Come fa a saperelo Una puttana Quindi uno perché troia è forte Sì, sì, fra è forte Guarda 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 È forte È forte Se vede, sta mirando il muro Fra Dove dobbiamo cenare Poi a me metto a parlare con Tannia Bella, Tannia Oh, no, dì, dì Hey, Tannia Dì così, fra I speak inglese Dove tu spara? Allora, salva a mid Salva a mid Oh, mina Porco di Ma che? Oh, no, non morì Eh, ha, che fa Porco demonio Tannia Se lo clacci Che metto in dildo nel culo Promesso Questa, ma, vuole, fra Guarda Una cicchinata, via Ah, lo vuole Un dildo nel culo Allora, eh Lo vuoi, eh Lo vuole, ragazzi Mi vuole un dildo nel culo Dimmi due abiti Hey, Jerry Oh, se lo fai Ti compro un altro dildo Solo se lo fai No, mi sa che ne avanzo Eh, ne basta uno Forse no L'ho un altro Eh, niente dildo Niente dildo Oh, se non te lo mangi pesa Un coglione Porca puttana Venga Dai, dai Vabbè, vabbè Vabbè Surprise, motherfucker Oh, dietro Oh, bello per te, gugi Oh, dai Solo se lo pifra Solo se lo b Da mochi Mochi Ma lecca ma la palla Gianni, ma che te c'è in c***a Che se la fa' alla lontana Dai, ho già Marco, veloce Oh, Gianni C'era uno Fa spawn nostro, regà Un getto, Gianni Ma non vedi, Mikey Ma ci recupero rapido Mikey non pusherà troppo Avrà una moda di tryhard o fra Per cui ti faccio tre kill Morda Ciao, Mikey Vedi Quanti kill vi ho detto che facevo? Tre Tre in questo round Eh, non fate tre Nice Bella a tutti ragazzi E' il vlog che vediamo qui Bella a tutti E' il vlog che vi ho detto